бірақ маған сүйудің үйреттің тәтті сезімге көз жетті мінезімді іштей өзгерттің керексің 24-те жетті қанды қарым, қанды қарым көздерің сүйкенде ғана ертегі басталды жаңа енді ойым сенде ғана шығармашылықта жаңалық негізі көп бірақ та барлығын ашуға болмайды құпия тек айтатыным екі ән бар соның біреуі менің авторлық әнім бұйырса жақын арада шығады және де келесі ол біздің композиторлардың әні және де жақын арада тағы бір бейнебаян күтіңіздер жаңа бейнебаянды өкінішке орай мен шет жағасында айта алмаймын себебі ол да бір құпия сол себепті кішкене қалды негізі иә ол авторлық екінші ән болып саналады біріншіден мен әнді енді ғана жазып жатырмын мына 24-те 7 әні менде бір екі айда шықса мына екінші әнім менде бір 2-3 аптада шықты яғни бұл жерде әнге байланысты және де шабытқа байланысты екен тур жайында бүгін продюсер екеуміз сөйлескен болатынбыз бұйырса келесі жылы жоспарда бар тур себебі әрбір қалаға барғымыз келеді жанкүйерлермен кездесіп сол себепті күтіңіздер келесі жылы міндетті түрде коллаб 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 білмеймін мүмкін болар мүмкін болмайды ертегі басталды жаңа енді ойым сенде ғана